Tangde sir pini nili nang phan kar tu jalan the ke la pen lo kar biang long arat la pen NC he la ra tum EPSLC AB chethat tang lo pula bang so buthat ahok ma ahok ke la pen kolosi A la pen kolosi B la bang so buthat nang di than aklar dat tha kar biang long arat tum la netum EPSLC pula tangte netum top ranking atum ke neli hello Sarkiri Rong Parke General Secretary Alang Lilo, Vikram Hansin, Rajesh Tiso, Rajen Timum, Dhoniram Rompi, Lapen Dolan, Deuri Teron, Lapen Samson Teron, Laikui Nilitum hello. And then Nilitum ke AB pun Nilitum pupe. APSLC ke APSLC pun anak. Non AB buka peklang ke Nilituman lega peklang kali lagi matlo ne peklang na kaningi atum do hala ayah atum non long hala long walk ke dam atum latum si ke peklang lagi nilitung ke pupi lagi APHLC ke siapa lah aku APHLC nilitum ba job program sital job party sital lah pulo Central Body Pen President General Secretary tum chini dunde pin pen a program ki end ke lage APHLC a program kali lage non hala nangli muhaki pu lai ho ya program ke lage APHLC a program kali lage mane la ke me than jong ben oi hala tum aning ke hang pen bang party ke chesang bang tum lo mene la son bang year ko kalam la si la bang solam la sinani Hardak pen karbeng long rat tampan ke than ko chorul to tante labang so EPSLC po program long nang ni phana arju je pin pen rada tum dunan jima dunang le labang so pathak nang di karbeng long rat la pen NC la rada phan nang di than aklar jima Neli pen ba General Secretary pen neli tum Central Body tum ningje je tikke lake APHLC program kali lo jom si APHLC program kali dek si kedang boleh te lake APHLC kapi phuk akam pinak ko gadi lake lanon hala mobile nang litin ku bom AB ku pu atum ku pinene lai hui ke lake APHLC kapi phuk ya kam lo se claim lo election long ni lipana pe rem ya phan lo la pe ni position kapang de ya phan lo se claim lo lake la nili kopulama nili position hedi nili kang tui kang dei la na pang dei ya pan lok se claim la lage AP non MP election na nili pan a perem ya pan se claim la lage la si jo si tum kar piang long la pen siksidul pangtang ni autonomous state talang long nang ji pulotan te ni tum lo pen si claim nang ji lo ke the ka tum si claim nang ji ni tum ne lo ganing je ver lo lam si ganing je ver atum la posin ni tum pu petik ke hala aka pregalong ki dun ke la ke APHLC ka pi phuk che plan de o la si nilita choning ri lo man hura hala bang APHLC pu che krong thapra non APHLC ka pi phuk aka ke claim atum long ke dun de nang ji la ke dun de nang ki dun lo de la ke APHLC ka pi phuk lo lage BJP RSS bongo sena to man ke rap dun lo la thek lor lo akon ni tum che ni ge la non hala ke dam bom tum ge la ke BJP pen bongo sena RSS atum si ke rap dun lage pupi de hala tum ko nat pen lo po ana poisa ke long po di police tan ne dun de lo hala tum mangi neli tum mangi download de APHLC to procession rally download de police tan ne dun ti ke neli tum man ke kita hala tu mau phan ke nemni manili tumpu re lo la salam amanon ke nemki long bang nem dun hoi pu pu bedam long le de setanon pia ko bedam long et le tande chorol la sa nang di ke than ko